Niizhónígo wóówóó bee hadínít'ee. Niizhónígo dingígo bee hadínít'ee. Yá'át'ééh, and welcome back to Biyadith in the Navajo Cultural Arts Language Series. In today's segment, Crystal Littlebend and Miss Navajo will be venturing to NACE, the Navajo Arts and Crafts Enterprise in Window Rock, to do a little shopping for Crystal's mom. Before we get started, let's go through some vocabulary exercises that will help you out in today's dialogue. Niizhónígo wóówóó yóołgwéí bee hadínít'ee. Yá'át'ééh, bééshligaii yid sidígyih zaad bídaadéét'ii'ígíí ła' bídahwidiil'ááł. Bracelet. Látsiní. Látsiní. Yóo'. Necklace. Yóo'. Yóo'. Yóostsa. Ring. Yóostsa. Yóostsa. Zéedéelyéé. Bolo tie. Zéedéelyéé. Zéedéelyéé. Iłdahnát'áhí. Pin. Iłdahnát'áhí. Iłdahnát'áhí. Sisłigaaí. Contour belt. Sisłigaaí. Sisłigaaí. Bééshligaii. Silver. Bééshligaii. Bééshligaii. Dootł'izhii. Turquoise. Dootł'izhii. Dootł'izhii. Yoo'łichí'í. Coral. Yoo'łichí'í. Yoo'łichí'í. Yóostsalá díkwíí bąąh ílí. How much is the ring? Yóostsalá díkwíí bąąh ílí. Yóostsalá díkwíí bąąh ílí. Nání. Yóostsalá díkwíí bąąh ílí. Yóostsalá díkwíí bąąh ílí. Ei ayóo ílí. That is too expensive. Ei ayóo ílí. Ei ayóo ílí. Nání. Ei ayóo ílí. Ei ayóo ílí. Ei doo ayóo ílįįd. The price is just right. Ei doo ayóo ílįįd. Ei doo ayóo ílįįd. Nání. Ei doo ayóo ílįįd. Ei doo ayóo ílįįd. Látsiní nahideeshní. I will buy the bracelet. Látsiní nahideeshní. Látsiní nahideeshní. Nání. Látsiní nahideeshní. Látsiní nahideeshní. Oh, Jonah. Wóówóó bee niitsáhkis. Niizhónígo dingígo. Yá'át'ééh, Navajo Arts and Crafts Enterprise dih yiniyá. Hálaa yit'éego nikaa iizh yid. She'íshimá naagéhí ła' baa nihideeshnisin. Thank you to all our customers who shop at any of our 10 shopping center locations. Hólaa, ha'át'íísh haazhit'éhígíí kwe'é naalyéhí niheehólóó? Naalyéhí nizhónigii niheehólóó. Díí yóó at'é yoo'łichí'í doo bééshligaii bee aalyáá. Éí nizhóní yoo' díkwíísh baa ílí? Éí yoo' ayóo baa ílí. Nání, ísh naalyéhí niheehólóó? Yóotsá, doo iłdaanał'áhí, doo zéedéelyéé, doo sisłigaii niheehólóó. Látsinísh niheehólóó? Oh, niheehólóó kǫ́ǫ́ díí látsiní nizhóní bééshligaii doo dook'izhi bee aalyáá. Oh, díí látsinísh nizhóní? Shí ałdó', díísh díkwíísh baa ílí? Náákii Néés náádiin beeso bąą'íní. Eedoo ayóo bąąhásíídaadaa, shí át'íísh shimá baa nahideeshnihdooleeł? Nízhooní doo ayóo'lįįgo baa nahádníí. Oo, ahéheeʼ. Góne'. Ńdoo ahéheeʼ nihanáádíídááł. Yá'át'ééh sha'áłts'íní naanihidishkidooleeł. Háá disha Miss Navajo dóó Crystal naalyéhí nayiisniiʼ? Néis didaats'í doodeii hazhdiilwo'ii didaats'í? Navajo Arts and Crafts Enterprise dí. Aoo', Miss Navajo dóó Crystal Néis di naalyéhí nayiisniiʼ. Néis disha haa yit'íhígíí naalyéhí baa ndahanii? Yosa yoozee'déelyééh íłda nahat'áhí dóó sísłigaayí. Aoo', Néis di yoostsa dóó yooʼ dóó zéé'déelyééh dóó íłda nát'áhí dóó sísłigaayí baa nidahanii. Crystal bimálí ha'át'ííná yánayiisniiʼ látsíní daats'í doodeii yooʼ daats'í? Látsíní. Aoo', Crystal bimá látsíní yánayiisniiʼ. Ha'át'íísh látsíní bee'ályaa? Bééshłigaii dóó dook'izhii. Aoo', látsíní bééshłigaii dóó dootł'izhii bee'ályaa. Látsíníísh ayóo ílí doodeii doo ayóo ílį́įda? Doo ayóo ílį́įda. Aoo', látsíní doo ayóo ílį́įda. Ahéheeʼ, thank you. Tune in next Wednesday for the next segment of the Navajo Cultural Arts Language Series, Bei'adę́ęd Íní. See you next week.